Ai, uanga Mariamik ateqarpunga. Ila nuannaarpasittunga. Kisianni ilukkut anniarpunga. Ilukkut anniaatikka oqaasinngortissinnaannginnakkit timinnut tutsittarnikuuakka. Hej. Uanga Malimmik ateqarpunga. Ila qiimarpasittunga. Ilukkulli artorsarpunga. Uanga inuit ajattortuaannarpaannga, ilaluagaajuarpunga. Uanga maattummi sagisaqarninnilu. Saaffissaaruttut misigigama imigassanik qimaanikuuvunga. Long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on the mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of love is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it. Anniaatikka pimmatiginnittarnermit peqquteqarput. Hej. Suminngaanniit atisarpaaravit? Røde Korsimaalleravit? Kia killoramigit? Killornerlutarsi. Pisinnaajunnaarama anaanannut oqaluttuarpunga. Hej. Ja. Ammut qummut kisianni ila imerniinnalerpasippoq, maannakkut neriartulaalerluni nerisassarpuniusussuni. Uanga aamma imerniarama, psykologiliarama aatsaannguaq. Iluaqutaasorujuuvoq uanga aamma nakkaqqalaaraluarama. Taava imaassinnaavoq immaqa taakkunarsinnaagaluartut imaassinnaavoq. Ai, ai, qannasoor. Ja. Ila qujanaq, ila. Ila, takuss. Mariap oqaloqatiginnittarnini naammassivaa. Malik saaffiginnippoq ikiorserneqalerporlu.